Good evening makosana tikulandireni pano pampanje chigawo chakumadzulo tikhope kuti ambiri tafika kupumulira kuchoka kumene timakathamangathamanga kuti moyo ukhale ukupitirira tsiku ndi tsiku. Enabe tidakali kothamangathamanga kuti zina ndi zina zikhale zikuyenda pamoyo umene. Nawo tikatsata bwino makosana kunja kuti kuli commission of inquiry imene akuyitchula zonena kuti ad hoc committee ya ku parliament yomweno ikuchita kafukufuku kokhuza ndi ngozi ya ndege ija inachitika pa 10 June chaka cha 2024 imene inapanga claim miyoyo ya malemu a Dr. Saul Sitima omwe anali vice president wa dziko la Malawi komanso anthu ena 8 pamene anali pa ulendo opita ku Katabe kachitatu attend maliro a malemu a Lafu Asambala. Paja makosana tikatsata bwinobwino ad hoc committee imeneyi ikuona kuti inquiry yawo ikuyenda ma phases komano mu phase yomwe ali padakali panopa committee imeneyi yalandira chitetezo chapadera member ndi todi a committee imene apasidwa chitetezo kuwateteza amene akupitirira kugwira ntchito imene enabe nkumazakhani mafunso kuti chachitika chenicheni ndi chani kuti mpaka nano committee imeneyi ikafike polandira chitetezo. Ayi ndithu makosana ambiri tikutsata bwino makamaka nkhani yokhuza ndi mastage omwene committee imeneyi ikutenga. Paja tikatsata bwino last week committee imeneyi yakhala ikumana ndi akuluakulu kuchoka ku nthambi ya chitetezo MDF amene komanso akuluakulu ena kuchokato mbali ya boma enawo ndoti anapanga litaya akhala akaonekera committee imeneyi kupereka maumboni potengeranso ndi imene anaonera komanso amaziwira ndi imene zinayendera nkhani yokhuza ndi ngozi ya ndege imeneyi. Awo tikatsata bwino committee imeneyi sabata imeneyi ndekutino yakhala ikumana ndi mamembers ama victims a ngozi ya ndege imeneyi makamaka ma spouse ndi amene akhala akupereka maumboni okhuzana ndi zomwe amadziwa komanso zomwe anaona makamaka nkhani yokhuzana ndi ma spouse yawo komanso ndi imene inayendera ngozi imeneyi. Leno zikuona kuti maumboni ameneno akuchokera ku ma spouse amenewa ndi amene apangisa zona kuti akuluakulu amenewa apasidwetu chitetezo chapadera kuchokato ku nthambi ya polisi yomwe imaziwika zonena kuti diplomats and VIP protection branch to imene ndi ya polisi ndithu imene imaona ane zokhuza ndi chitetezo pa anthu ena ake amene ali ofunikira kwambiri kuti apasidwe chitetezo amene wato kutheka atha kuchoka ku dziko lomwe la Malawi mano afunika chitetezo chapadera potengeranso mwina ndi nature ya ntchito yomwe akugwira kapena status yawo ati mwina amene sakhalira pamenepa guys amene adi ku committee komanso ena okhuza ndi ubale wa dziko oti afunikira ndithu chitetezo chapaderadera amenewo amatha kupasidwa chitetezo kuchokeratu ku nthambi imene ya polisi ndi mmene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Funso nkumakhalapo kuti pali chiopsezo china chake chapaderadera choti mwina makosana amene atha kupangidwa chipongwe china chake ndi afunikira chitetezo chapadera. Anyways makosana nkhani yokhuzana ndi inquiry imeneyi makamaka maumboni amene a spouse kapena kuti akufamily akupereka maumboni amenewo akuona kuti ali very critical kutheka mwina authorities pamene abwera ndi chiganizo chonena kuti makosana amenewa apasidwe chitetezo chapadera. Zisanzo ambiri tikutsata bwino kuti a spouse ena ayankhapo nkhani zokhuza ndi mafoni pafupifupi onse amene akapereka maumboni kumeneko dandolapo nkhani zokhuza ndi foni tu za ma victims kapena kuti za anthu amene anatisiya pa ngozi imeneyi kuphatikizapo ndi kuti a vice president a dziko la Malawi aleti Dr. Saul Sitima tonse nditu foni zawo state ya foni zimenezo ndi zimene zimapereka mafunso ochuluka kuphatikiza pamenepo enanso anazapereka umboni kukhuzana ndi kuti anayimba foni kuimbiratu a spouse yawo ndi kuti no nthawi yake inali past 4 chigawo chakumadzulo then kumapeto kwake foniyo inapezeka zonena kuti yazima inazimisidwa akazi nakamuta anewotu ndi a spouse aleti Dr. Kanyemba ameneno amadandaula zonena kuti ukawasidwa foni imeneyo inali kuti yaphwanyika kwambiri kusecho ndete foni imeneyo inaitana after plane crash ndekuti 6 hours itadusa after plane crash imeneyo chokaso pamenepo umboni umene unaperekedwa ndi a spouse aleti Abdul Lapken umene wotu ndi Sarah Lapken ngamaka pa nkhani yokhuzana ndi confession yomwe anali nayo ngozi imeneyi isanachitike ambiri nkhani zake tikuzitsata bwino amene zinakhalira makamaka amene afotokozera kuti no amapanga confess kuti nkuteka ulendo umene amapitawo makamaka okoleya kuti akabwerera kapena mwina sakabwerera kuphatikiza pamenepo ulendono umene amapita ku Nkatabe kuti no anapanga confess kuti akabwereranso kumeneko zomweno zinachitika monga mene anafotokozera kuphatikiza pamenepo nkhani yokhuzananso ndi ma results okhuzana ndi kupimidwa kwa matupi amene aja ndi zambiri ndithu zomwe zayankhulidwa makamaka kuchokera kwa ma spouse amenewa zomweno kutheka ndithu ma authorities ataona zimenezo anaona kuti mwina pali chiopsezo china chake choti committee imeneyi itha kukumana nazo ntchito yake anafuna ndithu kuti apasidwe chitetezo makamaka pamene akugwira ntchito ngati imeneyi ndi tiziti ena ake atha kuwapanga chipongwe anthu amenewa ayi ndithu monga amene tafotokozeka kuti ma authorities mwina aonekera zimenezo kuti ena ake ndithu atha mwina kutuma ma hitmen kuti akawachitika sato akuluakulu amenewa amene akuchita inquiry imene
imeneyi chifukwa chake mwina aganiza zonena kuti azikhala ndi achitetezo kuti aziwateteza amene akugwira ntchito imeneyi. Of course posatira ndi nkhani imeneyi yonena kuti akosana amenewa apasidwa achitetezo pa mpando wa komiti imeneyi amenewoto ndi abambo otanya milandu anayamikira kwambiri kuwaganizira makamaka kuwapasa achitetezo pamene akugwira ntchito imeneyi. Akutito kuperekedwa kwa chitetezo chimenechi chipangisa zonena kuti akuluakulu amenewa azigwira ntchito kupanda chiopsezo china chilichonse kuti winake mwina atha kuwanyumwisa pena mwina akuapanga chipongwe china chake azigwira ntchito mtima uli malo ino ali sefu ku nkhani yokhoza ndi zachitetezo ndi zimene ayankhula aotanya milandu. Of course anyamilandu komanso ndi kuti akuluakulu a boma sanabwere kuzafotokoza kuti mwina mwake guys amenewa akulandira chiopsezo china chake kuchokera kwa ena ake makamaka amene akugwira ntchito imeneyi ndeka yakuopsezedwa yasakuopsezedwa koma nkhani yake ndi kuti ndimenewa kotino chitetezo ndi chaonjezeredwa kotino magazi amenewa akhali ndi chitetezo chokhwima kwambiri amene akugwira ntchito imeneyi neto zovuta kwambiri nkumati amene angapange chipongwe osana amenewa ni ndani rakhala zona kuti pali nkhani yokhoza ndi chipongwecho zinena kuti administration yapita magaya Congress itha kupanga chipongwe china chake kupanga akuluakulu amene akuntha kungopezeka anthu ena ake otino akupita kukapanga chipongwe chimene. Anyways poti nkhani idakapitirira tikhala tikuona kuti zikhala zikuyenda motani paja imeneyi ndi kuti inquiry yomalizira ndi tikhulupirira kuti akuluakulu amenewa afunitsitsa zona kuti china chiliyonse ati panachitika foul play iyanikidwe pambalambanda atenso panalibe foul play na chiyonsecho chikhale chikudziwika bwinobwino no anthu aleke kugwirana ufiti ndi paja mawa parliamentary committee imeneyi ikhale koma ndi Akolini Zamba mwino mulamuliro wa chipani cha Congress Party nthawi imene chakumachitika ngozi imeneyo iwoto anali mlembi mkulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna ndi akonzekera ndithu kuti akafunsidwe mafunso awiri atatu makamaka parliamentary committee imeneyi paja mbuyomo amene akupita akakumana ndi committee imeneyi pano sizinatheke kuti akaonekere kumeneko sitikudziwa kuti ulendo uno apitanso akaonekera kumeneko potengeranso kuti mbuyomo tikakumbukira bwinobwino umene kunali inquiry yokhuza ndi Amaryllis Hotel paja anapangidwa samoni kuti akaonekere kumeneko akafunsidwe mafunso awiri atatu ulendo woyamba sanapite akaonekera kumeneko ulendo wachiwirinso zinavutanso sanapite akaonekera pakanano inquiry yonse inamalizika nthawi imeneja so sitikudziwa patakali pano kwakuti akaonekera anabwera kumudzi ku Malawi paja amenewa anapita ku Joni kumene ankati akalandira thandizo la chipatala pano chipite nthawi imeneyo mpakana nthawi yonse yomwe amafunikira sanaonekere ndi sitikudziwa ulendo uno kuti zikhala zikuyenda motani mmene mwankhani zake makosana ndi mmene zikuyendera zoti mukuonapo bwanji pamene pa nkhani yokhoza ndi zachitetezo zimene akuti akuluakulu amenewa apasidwa chitetezo kuti kapena akuona chiopsezo china chake kapena akuopsezedwa ndi ena ake magaya Congress kapena kuopseza amenewa kapena anthu ena ake kuopseza kapena tiziti kutengera ndi sensitivity ya maumboni amene akhala akuperekedwa pakatipa makamaka ndi ma spouse amenewa ndi amene apangisa zona kuti akuluakulu amenewa makamaka aku parliament ko aganizire zoonjezera chitetezo kuonjezeratu pa komiti imeneyi amene ikugwira ntchito imeneyi ngati tili ndi maganizo itha kuyika comment section ko koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu sayiwale opanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiyo zitha kufikirani mosavuta.